Korta jas bas ke Happy New Year. Khaina hai lamsogo ani YouTube channel o, norok bahai tong, ang kha khlai norok kaham no tong hwnwi. Naidi deni mokol bahai wngjak, hwnkhe doctor o thangwi phunuknani hinwi chong tongo, hwnkhe da akon nai nai gana. Tamjani wngkha sai maliya, norok no kisa comment khe sadi, tamjani wngkha ani mokol. Pura bwkha kwlwi mansi thwina naio. Tei se kwbangma ani project tongkho, Kailabari ni video rok, hwnkhe eko amorok ta, amorok twiya khe no kwbangma no video kwbangma no edit khaijakya. Hwnkhe tamo khainai ba mokol se hamya hwnkhe. O mokol duniya no phunuknai bosi. Jodi se o mokol hamya wng thangkha khe, kaini digi no amtwi do. Jodi se o mokol hamya wng thangkha khe, nukya wng thangkha khe, chwng busu tongwi bo kwrwi swk si o duniya o. Hwnkhe aboni bagwi no kaham khe tonwi mankhe no belai kheno chanai ta. Hwnkhe doctor rok phunuk naijakna, hwnkhe tei swrapsa pore thangnai. Hwnkhe nai tongdi doctor phunukjakmani. Hwnkhe New Year ni vlog bo oro no nuknai. New Year bo kisa swk haino baji sokma rok khainai ta. Hwnkhe mom song joto chwng pal baksa kheno chini nok khungsa chini family swk khaino chwng tini baji rok soklainai New Year palai lainai. Hwnkhe amo bo nai tongdi o vlog bai baksa no. Hwnkhe ang kha khlai norok full video naiya no hwnwi tei enjoy khai no hwnwi kha khlaio ang. Hwnkhe dakon nai tongdi ta full video. So hwnkhe tabuk hwnkhe thangwi tongo Khulai hospital ni doctor o. Hwnkhe hospital no hap glak, ang private doctor o no hapnai, mane pharmacy dogan no no hapnai hinwi chong tongo ta. Mo hwnkhe phai sok phaikha Khulai hospital. Khulai phaijak ko Khulai hospital bwskango yango private jaga nai naigana ta hospital thai akari. Doctor rok phunukgo yakanai, finally Sandri bazar o phai sok phaikha. Chini bazar o tabuk ko dadu kotor malai kanai nogo thangsinai ta. Nai naidi guys. Jeta ani mokol hamya wngmani doctor naijak phaikha, hwnkhe doctor nai no report mankha, hwnkhe report manai kanai bithi rok nakha, hwnkhe bithi rok nai kanai no tabuk nai nai gana kokomi, hwnkhe aswk kheno mokol chakha, hwnkhe norok bo nai naidi, aswk khe mokol chakha. Sunglass rok use ma khaisinai ta tabukni simi hwnkha khe. Haiphano sunglass naiya kho rang kwrwi bai. Hwnkhe dam tongo sunglass bo. Hwnkhe amo kunu style ni bagwi ya do. Kunu style ni bagwi ya. Hwnkhe dam tongo. Hwnkhe nanai tei koyek din ni bisingo nana hinwi chong tongo ta. Hwnkhe aphuru simi khe sunglass rok use ma khaisinai. Haiphano lachi bo tamo khaina ba ang sunglass rok use khaina muchungya do. Tamo sanai lachio. Hwnkhe lachi phano ma thupsinai tai hai de ba da. Tei se ang to Kailabari ni video rok edit khaio, Kailabari rogo thangwi shoot khaio, hwnkhe sob somoi no screen bai baksa ma tongma bwla, sob somoi no screen bai baksa ma tongmani, hwnkhe aboni bagwi sunglass ma nanai, hwnkhe sob somoi no video edit khaio Kailabari ni, hwnkhe ko music video rok, ko wngo short film rok, jekunu video rok khaio ta, hwnkhe jekunu video khaikha hwnkhe edit khaina hwnkhe no onek ghonta ghonta romwi yakni ma achugo, hwnkhe aboni bagwi no sunglass bo kaisa ma nasinai. Hwnkhe, okay, nanai koyek din ni bisingo ta. New Year ni bagwi. Baji. Hwnkhe amo khe kuchuk saka pernai jat. Sky shot. Sky shot tinta. Hwnkhe tinta bai no New Year palai sinai. Norok nai naidi. Tinta phano kotor kotor. Nai naidi guys. Ko. 12ta baji kha hwnkhe. Wah, lam sama saka. ऐसे खाऊंगा, ऐसे, ऐसे चाट जाऊंगा सारा खाना, ऐसे, ऐसे। Kaisa khe bo tongmaya. Ang bo phuru twi sa hinwi sanai le ba. O mane. O mane. Doi chai khe bo tongmaya, kwai chai khe bo tongmaya, kantu chuya khe bo tongmaya no. Kantu suma nango, kwai bo sa nango, doi bo sa nango. He. So, jotono no Happy New Year, guys. Jotono no Happy New Year. Hwnkhe ko New Year palainai rok hwnkhe ke yango hor tonglai twtwi. Kiting khe guri laijak. Kiting khe guri kene hari. Wow, borok bangmani hari. Chini para kaisa family kaisa ta. Yang hari. Shooting nang mujung jak. Tadi ko. Hey. Hey. Wow. Riang juma. 1 minute. Hwnkhe tamo Happy New Year wngsinai guys, norok nukma khana. Hwnkhe jotono no naidi. Woo! Happy New Year gali de, Happy New Year gali de. 12ta just bajkha, Happy New Year. Yak khanthaka. So, hingke jotono no Happy New Year abono. Hingke ke bahai nangjak khe video rokno chajak khe like, share, comment khaina tapok di ta. Hingke aswk no wngsitung tini ni joti video. Hingke ke Happy New Year palai baikha. Hingke ke 2026 phaikha tabuk hingke ke 2025 thangkha. Hingke okay. Hingke ang bo nogo thangkha iko tabuk nogo thangkhe thusinai. Hingke vlog nai khe enjoy khaina hinwi kha khlaio ang bo norokno. Hingke okay, tata bye bye, next video phai tongo. Jotono no hor kaham. Phung kaham phano wng mankha na, ba sari kaham phano wng mankha na, jephru phano vlog nai tongkha khe jotoni bagwi no sal kaham haisi. Tata bye bye.